Our nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Sisimiut timersortarfiani maani piareeqqippugut, unammisut malinnaaffigisagut tassaapput ATA Tasiilaminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Muminnermi Nagdlunguaq tallimaraaqqalluni siuaqqavoq. ATA suli maannamut isertitsinngitsoq. Nagdlunguup isertitai nunat tallimanut agguataarsimapput. Siulleq Lars-Erik Reimerip isertippaa, tullia Inutsiaq Davidsenip, pingajuat Kaali Fleischerip, sisamaat Markus Jensenip, iso tallimaat Aqqalunngup isertitaralugu. ATA muminnissaq sioqqullugu isertitingajavittaraluarpoq, kisianni aamma Nagdlunguaq målimiittugissaarami. Henning Vind periataarluarnermigut periarfissangaatsiarsuarmik assillualaavissornikuuvoq. Naluara arlaannik nikippigisaqalersimanersoq, kisianni Reimerip atsiani unammissutini peereersimavai. Suu. Immaqa naammatsereerai siuaqqanertik. Kisianni immikkoortut siulliit naajartornerani ATA assut akulerukkiartorpoq arsarnermut, periarfissat arlalinngoriartuaarusaarput. Immikkoortut aappaanni pissanganarpoq qanoq ingerlariaqqissanersut. Målimiittup aappaa maannakkut ATA-mi isersimatinneqarpoq, Christian Wiberg maanna anigallarpoq. Muminnissaq sioqqullugu pinermissut Nagdlunguarmiut tassa ATA arsamik tigusiniariartoq naaperiariartorujussuusarput. Max Filemonsen isertitseriarpoq. Aamma målip saarpiannguaniit Inutsiaq Davidsen isertitsivoq. Nagdlunguup isertitaa saarferngat isertillugu. Arsaq siumut kaamilaaramiulliuna. Tunoriarpat ATA-p målini maannakkut isersimatitaata. Tunussigiga uangattaaq. Tunoriarpat normua takusinnaalerumaarparput. Kisianni aajuna ATA-p måliisa eqqaani tassa Nagdlunguup naaperiaanini aallartereerpaa. Målimiittuusup illersortarfianiit anillanngitsorluunniit arsaq. Tunoqqujartulaaruk normua takuniarpoq. Kaali Fleischer, nangiinnavillugu. Arsamik aallereerluni pinngitsoorani. Aap. Uullu allattungaatitsinni normu 1-itaqarani imaassinnaavoq kisitsisit tallimat aappaqartoq. Suu. Tunulluariartoq takujumaarparput. Utoqqatserpugut atia taanereeratsigu. Inutsiaq Davidsen. Max Filemonsenimut. Aqqa Lynge. Taamatut eqqissisimakannersimasoq arsaq ingerlatilaariarlugu ilaatigut tassa allanngoriataarsinnaasarput arsap tunioraannarani sukkassuseq allanngorteriasaarlugu. Akeqqat kigaallassalaarlugit. Sassaamisilaariarlugit. Max Filemonsen periarfissarsiorpoq. Taakku Aqqa Lynge. Målimiittuallu aamma assiilluarpoq. Nummer 1-imik kiateqarpoq. Kisianni pappiarat tigumiarput malillugu. Naassinnaavoq una nummer 1-iliarisimagaat piiarlugu Akkiu Mathiussen. Aap. Naqqikkumaarpaat tigummi. Suu. Akkajuk Mathiussen. Aarit. Dommeri assut nangaavoq. Aap. Illunut tikkuaraluarluni tigutiinnarpaat. Aap. Maannalu Mads Poulsen isertitsivoq. Soorunami aana ilaat dommeri oqaluukkaluarpaa. Nallunnguaq taamaalilluni arfineq-marloraarpoq. Maanna aamma Carl Louis Sandgren isersimaqataavoq Maqassiaq Gabrielsenilu. Carl Louis assut ippigisaqalaarnikuugami ippassaq aamma sivikitsuinnarmik isersimavoq. Muminnera tamaat kissassorusaarami. Kissassorluartariaqassaguni ippigiguniu. Aamma taamaasillutik imminnut misilittalaartarput immaqa sivisoorujussuanngikkaluamik isersimallutik. Ippigisaq qanoq akornutaatiginersoq paasiniaataa. Henning Vind. Maqassiaq Gabrielsen. Carl Louis Sandgren. Milan Olsen. Iluatsinngitsuulaarlugu aajuna Mads Poulsen aamma periarfissarseqqippoq målit napasuat tangiatsiaannarlugu målit saanniit. Atia arsamik aallartitsissaaq. Henning Vind. Sinaarfigiallanneqarpoq taamaalilluni Nallunnguaq frisparkertussanngortinneqarluni. Arsaq sinaanut anivoq. Niaqqumitassikkaluarpaat. Taamaani peqaraluanngilaq. Carl Louis Sandgren. Periarfissarsiorpoq. Mads Poulsen. Teqeqquaniit Nallunnguaq arsamik aallartitsissaaq, målit sakanneqarlutik illuaallammata inisseqqaalaariarlugit. Aallartissinnaanngillat massakkut dommeri sikkartinnagu inisseqqaassapput. Akkajuk Mathiussen. Aana isertariarnissaa periarfissaq. Aatiap maannamut periarfissaasi immaqa annertunersaat Christian Jonathansenip pissarsiarigaluarpaa, imaakkasinngertaap tunillualaavikkaluaramiuk. Atia arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Takannalu utoqqatserfigereerpaa. Tassa nuannertarpoq tamakku takullugit. Assut. Assut immaqa sakkortuutut isikkoqarsinnaagaluit. Ileqqorissaarluni pinikkut. Ilami. Qaangipallanneqartarmata. Henning kisianni målip tungaanut aallartitsigaluarpoq. Aap. Aqqa Lynge isertitsigaluarpoq. Aana periarfissaq Henning Vindip taanna akornuserluarpaa. Hans Maqi assut periarfissarsilluaraluarpoq. Tulleriinnik periarfissanik annertujaanik atia pissarsillattaaraluarpoq. Suu. Isersimaffitsik arsaq sunniukkiartuleriaramikku. Suu. Akersuunnerat. Aamma Christian Wiberg sungiusaasuusutut inissisimannguatsiarami. Aap. Taamatut aningallarluni aamma ungataaniit aqunneqarneq taanna aamma apeqqutaaqataasaqigami. Kiumukanneq Aqqa Biancomut. Målmandi siuaqataalluni aamma. Henning Vind isertitseriarpoq, måli isinngilaalaalaarluni. Takanna ugguartupilorujussuuvoq. Assut akersuupput. Suu. Målmandi utipallattariaqassaaq. Aamma mumereernermi atia eqiinganerujussuarmik maannakkut. Suu. Arsaleqqagami Nagdlunguamut unammillerniarnerujussuanngorluni. Angalanikuunersuaq immaqa. Suu. Qaangeriarami. Angalangaatsiarnikuupput. Nunatta kangianiit kimmut. Ippassarlu aamma ullup ilatsiarsua Sisimiut qulaavaagaluarlugu. Pissangatitsilaavissorpoq Henningi. Imminut annersissimagunarpoq. Aap. Aamma oqilagami. Suu. Arsaallaruttarpaa sukkaagami. Max Peter Monsen. Tiseraluarpoq, Akkajuk Mathiussenili inissisimalluarpoq. Målissaanut periarfissarsilluaraluarput. Tassa taanna ippassaq takusaqattaarparput. Assersuisut inissilluannginneranni Inutsiartut Davidsen teqeqquani aallartitsinissamut tuaviorluni piareeriartupallattarpoq. Max Peter Monsen. Tunniusseriakkaminik toqarsinngimmat. Målitaanniit Akkajuk Mathiussen. Sinaaniit atia arsamik aallartitsivoq. Vicky Christensenip arsaq anisikkaa. Sinaaniit Inutsiartut Davidsen, Karl Louis Sandgren, assa illuanut saariarluarpoq. Puuguttap iluani illuanut. Suu. Saappoq. Karl Louis Sandgren isertitsivoq Nagdlunguaq arfineq-pingasoraartillugu. Målit qaninngooqattaaraluarpaat atia. Meterit kingulliit marluk annikinnerunngikkunik. Amigaatigilaaginnartarlugit arsap apuunniarneranut. Suu. Henning Wind aamma arsarluarami aasiit ullumikkut. Unammilluarpoq assut. Paatsooqatigiilaarninnguit. Taamaallaat. Aqissiaq Gabrielsen, Mads Poulsenimut, Carl Louis Sandgren. Imminnut nalunngeqaat. Nalunngeqaat imminnut tunisarlutik Carl Louis Sandgren. Soqqussumik tunineqartariaqassaaq. Aap, aamma. Akuera. Pineqarnini akuerivaa. Kisianni akornusiingaatsiarpoq. Mathiussenip arsaq siumut aallarutileraa akornuseramiuk. Minutsit 10 iluanngulerikatapput mumereernermi arsarneranni. Sinaaniit Atia arsamik aallartitsissaaq. Aajuna isertitsipput. Uani unamminermi siullermeerlutik. Atia Tasiilaminngaanneersut isertitsipput. Nummer 5. Isertitsisoralugu. Imaakka singertaat. Isiginnaartut nuannarat. Suu. Aamma qaningooqattaaramik piffissaq kingulleq målit. Suu. Iluatsinngilaarinnartarlugu. Tassa eqeertorutigilernerpaat. Måli. Suu. Ingerlaannaq Kaalikkut Lars-Erik isertippat aamma. Sisimiut timersortarfiani sungiussiniartut tamaanga killippoq. Sungiuppaat. Suu. Aanalu Nagdlunguaq isertitsivoq. Milan Olsen isertitsisoralugu. Kaali Lundip appakaalluarneratigut taamaalilluni periarfissippaa. ATR-miut unamminissaq tullissaanut takutiinnarpaat aamma akeraasut mianersungaatsiartariaqassasut. Suu. Inuusoqaat eqqaariikkatsitut. Suu. Unammineq aallartilermat agguaqatigiissillugu 20-21 missaannaat ukioqarput. Angajullersaanngooq 2001-ernisaavoq. Akkajuit taamatut arsaq aallarukkaangami ilani aamma ikiorlualaavissortarpai. Suu. Sinaaniit Atia arsamik aallartitsissaaq. Tassa ippassaq unamminermi Nagdlunguaq Young Guns Futsalimut 7-1-imik ajugaavoq. Pissanganarumaarpoq takussallugu sakkortussutsimikkut Young Guns Futsalimut qanoq qanitsigissanersut, qanorluunniit naligiitsigissanersut. Suu. ATR-kkut. Max Filemonsen takanna ugguarpasittorujussuuvoq, tunniuteriakkit iluatsinnginnamiuk. Miki Christensenip tunniutaa. Iluatsinneqanngilaq, Lukas Sørensen periarfissioraluarami. Aqqa Lynge. Uteriiserluarnermiut. Arsaq tigoqqippaa Lukas Sørensenip, arsaq ingerlanniaraluaraa. Lars-Erik Reimer. Isertitsivoq. Tassa inissaq annikitsuararsuaq atorlugu arsaq simmillualaavissortaramiuk, annertunerusumik inissamik pisariaqartitsineq ajorpoq. Suu. Aatsaannguaq takutit taanna Nagdlunguarmiut arsaartittoq. Siuliini unamminermi takullattaarpagut arsaartittoq qanoq nikalluallallutik unittartut massakkuani piniinnarluni arsaartereerluni arsaq tigoqqikkamiuk taamaalilluni målinik kinguneqarpoq. Tassa pingaaruteqartorujussuugami taamak ilungersornissaq annaagaluaraanniluunniit. Lukas Sørensen. Miki Christensen. Iluatsinngilaali. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nalunaaqutaq arfinermut unammissapput Aqissiaq aamma B-67. Mads Poulsen isertitseraluarpoq, unali Akkajuk Mathiussenip asserluarpaa. Mads Poulsen qanormita iliorniassava. Max Filemonsen. Aatsaannguaq Inutsiaq Davidsen taliatigut tigullugu orlutinneqarmat arsap qanoq piumaarnissaa takoqqaarlugu frisparkiusinnaasut nalunaartoqassasoralugu utaqqileraluarpara. Aap. Taamaattussaarpasikkaluarami. Assut aamma oqaloqatigilluarpalupput ATR-miut. Aap. Christian Wibergip ungataaniit aqutsilernera aamma soorlu nalugigaat tassami. Suu. Sungiusaasut isersimaqataalluni qanoq pisunik nalilersuisinnaanera soorunami killeqartarami. Nagdlunguarmiunut aamma sungiusaasuutigaluni arsartuuvoq Lars-Erik Reimer. B-67-imi aamma sungiusaasuutigaluni arsartuuvoq Patrick Frederiksen. Tassa tamakku SAK-milu takullattaajuartarpagut. Peter. Aap, Peter Berthelsen. Mads Poulsen. Sinaaniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsipput. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Angumerikuttuussavaat nalunaaqutaq arfinermut aallartinnissaq. Uu, arsarinngilaq, suu. Max Filemonsenip uani sakassinera frisparkiusussiat nalilerneqarpoq. Young Guns Futsal aamma T41. Ullumi unamminermi siullermi SAK T41-mut ajugaallualaavissorpoq. T41 aallartikkiartuleraluartoq. SAK tamanna qaangerluareerlugu qularnaalluartumik ajugaaffigigamikku. Miki Christensen periarfissarsiorluaraluarpoq. Illuatungaani suusuaraluarpaa. Aap, isertitsisuata imaakkasingertaap. Nallunnguarmiut atorluarpaat assut iligiit aqqutissiuussillutik assersuisarnertik akeqqanik. Taavalu aamma imatut Ulupippallaaratik arsarlutik imatut pisariaqanngitsumik nukinnik atuinaveersaarneq taanna aqutami arsarnermikkut taanna assut ippassarli iluatsisimaartumik atoqattaarpaat. Joo. Aamma B-67 ippassaq taamaasiorpoq. Minutsit sisamat sekundit 20 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Isimmillualaavikkaluarpaa Akkajuk Mathiassenip. Isertitsineq ataasiinnaanani arlaqarnerusunik isertitsisoqarsimasinnaanerigaluanut. Henning Wind assutaaqataasorujussuuvoq. Joo. Nallunnguup måli assut paarilluarpai. Siuaqataasarniarlunilu. Aamma arsaq tunniussinerliornermiut periarfissiileraluarneq uteriinnermigut aasiit Kaali Lund Mathiassenip. Oo, stempelerpaa. Takanna nalavoq Johnny Kilimi. Dommerit siggartariaqassapput ikiorneqartussaarpasikkami. Sisuffigigaat naqquminik. Aap. Kisianni qujanartumik nammineq pisulluni aniartorsinnaavoq. Kisianni aningallartariaqarluni. Johnny Kilimi. Arsaq sinaatigut anivoq. Takanna imaluunniit Hans Maqi arsamik aallartitsivoq. Milan Olsen. Allattara. Naqqumik isertitsivoq tunniussaamik sakkortugami. Inissillualaavissorpaa. Milan Olsenip uani unamminermi isertitaa saappaat. Takanna Hans Maqi piareerpoq. Minutsit pingasut amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nalunaaqutaqarfinermut aallartissapput B-67 aamma Aqissiaq. Nalunaaqutaqarfineq pingasunut T-41 aamma Young Guns Futsal. Aqagu nalunaaqutaq sisamanut aatsaat aallartissapput. Siulliumaarlutik Nagdlunguaq aamma T-41. Aqqa Lynge, Lars-Erik Reimerimut. Maanna aamma isersimaqataavoq Bent Mikaelsen, nummer 25, kiatilik. Akkaak Mathiussen iserteriarsinnaavaa. Tunniullugu aamma una periarfissiissutaalluaraluarpoq. Hans Maqilli eqqorluarpallaarnagu. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit marluinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Nagdlunguaq pointinik pingasunik aamma pissarsisseqqittussanngorpoq. Kisianni una pulje suli pissanganartoqarsinnaaqaaq, ukua Nagdlunguup puljeqataat allat qanoq naligiitsiumaarnersut ulluni tulliuttuni paasiumaaratsigu. T-41 SAK aamma ATA Young Guns Futsalilu. Unnuumut T-41 pisissimanngikkuniku sinneruttut. Aap. Nummer 2-nngorniuttussaassapput. Nagdlunguaq aallartilluarpoq. Suu. Pissartanngorniunnermi. Aamma arsarluaqattaaqigami. Ippassartuut taanna takusarput ikioqatigiinneq. Taanna aallaaviusorujussuuvoq. Suu. Arsarluarnerpaamik toqqaaniarneq allaat ajornakusoorsinnaalluni ilagiit arsarluaqisut, kisianni taanna ilagiittut sulineq taanna nukiigamikku assut. Kisianni ullumikkut aamma Henning Vind arsarluaqaaq. Suu. Periarfissat annikitsuunngitsut. ATA pissarsaaseqattaaraluarpai ataaseraaginnarlutillu maannamut. Qisuariallaqqinnermigut. Assut. Tigoqqaavoq assut. Sekundit 37 amigaataapput. Sinaaniit arsamik aallartitseqqissapput Miki Christensen. Imaluunniit allamut isumasassanngortilaaginnarallarpaa. Kaali Lund Mathiussen. Ukua assigiinngissutaat annertuut ilaattut taasinnaavarput ATA ataasiakkaarlutik arsamik ingerlatsinialeraangamik taanna arsamik annaaseqarneraannik kinguneqarsinnaasartoq Nagdlunguarmiut tunioraanneq. Suu. Atornerujussuullugu unammineq naammassivoq. Uminnermi Nagdlunguaq tallimaraaqqallugu siuaqqavoq. Maannalu unammineq naammassimmat aqqanileraarlutik ajugaapput. ATA ataaseraartoq. Arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq nalunaarutigineqareerpat nipangerallalaartussaavoq nalunaaqutaq arfinermut aallartissammata Aqissiaq aamma B-67. Imminnut qujaffigereeriarpata nalunaarutigineqalivissaaq. Uani unamminermi kina arsarluarnersaanersoq. Arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqalivippoq. Inutsiaq Davidsen Nagdlunguarmiuni arsarluarnerpaaq toqqarneqarpoq aamma. Arsarluaqaaraasiit. Suu. Kisianni aamma arsarluartut arlalissuupput Nagdlunguami. Holditut suleqatigiinnera annertugami. Suu. Taamaalilluni aamma taasiuminaassaaq. Suu. Kisianni aamma inuttassaminut pivoq. Suu. Nagdlunguaq katillugit maannamut arfinilinnik tassa pointeqalerpoq, ippassaq Young Guns Futsalimut ajugareerluni maanna Atsiaamut ajugaanermi kingorna. Nalunaaqutaq arfininnguleriarpat Sisimiut Timersortarfianiit malinnaanerput nangissavarput. B-67 Nuuk aamma Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq unammisut malinnaaffiumaratsigit maanngaanniit tapinngeerlalaariarluta.